Lisaks 4D ja 5D simulatsioonile on mul võimalik läbi viia ka kokkulangevuste analüüsi või siis inglise keeles clash detection. Liigun siin paanile analyze peale ja clash detection. Selle töövahendi või analüüsi põhieesmärk on see, et ma valin objektide gruppi, mille suhtes ma soovin kontrollida, kas on kokkulangevusi. See kokkulangevus võib olla lõikava iseloomuga, et on siis objektid omavahel kokkupuutes või niinimetatud pehmemal kujul, kus siis ei ole tagatud piisav vahekaugus. Kõikidele nendele gruppidele ja objektidele on mul võimalik määrata group properties alt toleransi väärtus, mis just seda minimaalset vahekaugust defineerib. Aga olulisem, mis eristab VDC Explorer tarkvara just kokkulangevuste tasandil, on see, et ma saan lisada igale objekti grupile, mis siis kokkulangevuse juures osaleb või mille suhtes ma kokkulangevust kontrollin, ka väärtuse. See väärtus võib näiteks tähistada, et kui palju kulub selle objekti gruppi vea parandamiseks. Ehk siis näiteks rahaline väärtus. Selles tähenduses me räägime väärtuspõhisest kokkulangevusanalüüsist. Tüüpiline kokkulangevuste analüüsi tarkvara, mida me tänasel päeval turul näeme, on see, et meil vaadatakse kõiki kokkulangevusi ühesugustena. Ja kui ühes suures mudelis on neid kokkulangevusi sadades kui mitte tuhandetes, siis on väga raske neid filtreerida. Ja kindlasti võtab see aega. Nüüd kui me töötame koostöömudelitega, siis on selge, et meie põhitähelepanu peaks olema suunatud just sellistele kokkulangevustele esimeses järgus, mida on kulukam likvideerida. Nii et kui on lisatud väärtus, väljuv veergu ja seejärel käivitan kokkulangevuse analüüsi, siis saan ma selles mõttes klassikalise tabeli, aga mul on võimalik siin filtreerida kokkulangevuse väärtuse põhiselt ja seeläbi tõsta esile mõni kokkulangevus, mis on kriitilisem ja vajaks kohest tähelepanu. Kui ma olen selle kokkulangevuse analüüsi läbi viinud ja valinud siit ka mõne spetsiifilise kokkulangevuse, siis on mul mõistagi võimalik siin näiteks filtreerida, et show only selected groups ja paremini näha, et näiteks siin üks toru sõidab sisse taldmikule. Mul on võimalik kasutada siin ka wireframe setet, lihtsustada mudelivaadet, lülitan uuesti välja wireframe nuppu. Ja kui ma olen leidnud siis kriitilise kokkulangevuse ja ma tahan seda ka teistele osapootele nii-öelda nähtavaks teha, paremini visualiseerida, siis selle kokkulangevuse juurde saan ma lisada ka kommentaari koos pildiga. Selleks ma loon teema arenduse, create topic. Need teemad, need pildikesed tekivad mul topics list sektsioonis. Ma näen siin clash ID võrdub 24 ja ma saan lisada siia ka lisakommentaare. Näiteks kontrollida, ümber paigutada ja seda siis sõltuvalt nüüd asjaoludest, kelle vastutusalas on näiteks antud juhul toru projekteerimine või siis selle talmiku paigutus. Nii et põhianalüüsi töövahendid on VDC Explorer tarkvaras kokkulangevuse analüüs ja 4D 5D simulatsiooni.